Ииспинэн дойдум кэрэтин туойуом, айар кутум абылаҥынан саҥа күнү уруйдуом, этигэн хомуһум тыаһынан ыраастанан арчыланан алгыс ылан арыллыам. Үтүө күнүнэн күндү кэрэ эйгэтин киэҥ суолугар үктэммит, бигэтик туруммут аҕа дьоммутун, убаастабыллаах күндү ытык-мааны ыалдьыттарбыт Ульяна Егоровна, Зинаида Федоровна, салайар дьоммутуттан Артур Егорович, култуура эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьар биир идэлээхтэрбит. Бу кубарыгытын Наммыт улууһугар төрөөбүт төрүт түөлбэбит Хатырыкпыт сиригэр Максим Кирович Аммосов аатынан судаарыстыбаннас түмэлбитигэр уран тарбахтаах Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын Миирнэй оройуонун култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын норуотун маастара, Уран норуот уус-уран оҥоһуктарын студиятын салайааччыта Ульяна Егоровна Миронова сырдатар үлэтин үөрүүлээх арыллыытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Ону тэҥэ бүгүн кынат буолан тиийэн тиксэн кэлбит күндү биир мааны ыалдьыппыт норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара, АЛРОСА акционернай компания тэрилтэ ветерана, уус-уран самодеятельность ветерана, сахалыы традиционнай таҥас күрэхтэригэр республиканскай, российскай конкурстар кыайыылааҕа Зинаида Федоровна Иванова. Күндү ыалдьыттар, дохсун ытыс тыаһынан бу күндү мааны ыалдьыттарбытын уонна бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэн кэбиһиэхэйин. Төрүт оһуор дьарҕа өбүгэлэрбит саҕаттан кэмнэммэт сыаналаах кылаат буолан, аныгы үйэҕэ диэри саха саргылааҕа үйэлэри уордаан, төрүт үгэспитин тутуһан кэллэхпит. Күндү ыалдьыттарбыт, бар дьоммут, биир дойдулаахтарбыт, Эҥсилгэннээх Эҥсиэли эбэ хотун кыыс кэрэ Наммыт улууһун хайҕаллаах хатырыкпыт килбэйэр киинигэр дьоллоох туонатыгар төрөөбүт-үөскээбит дойдубут сааскылыы салгынынан илгийэн айар уран талба талааннаахтарын бу сырдатар үлэтин Түһүлгэҕэ быйылгы бэлиэ сылларбытын автономия төрүттэммитэ 100, Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125, Ийэ, Хатырык нэһилиэгэ төрүттэммитэ 365 сылларыгар анаан ыытылларыттан сүгүрүйэн туран махталбытын тиэрдэбит. Ыра санаалаах, саргы быйаҥ аргыстаах, кэрэ бэлэх киһилээх эҕэрдэ буоллун бүгүҥҥү дьоро күнүнэн, доҕоттор! Бу быыстапканы үөрүүлээх быһыыга-майгыга аныгы сиэринэн кыһыл лиэнтэни быһалларыгар биһиги ырыаҕын Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Артур Егорович Ноговицыны, Максим Кирович Амосов аатынан судаарыстыбаннай түмэлин научнай сотруднигын Станислав Александрович Дьяконовы уонна бүгүн саамай сүрүн күндү мааны ыалдьыппыт биһиги выставкабыт автора Ульяна Егоровна Миронованы. Дьэрэ. Дьэ, лентабыт баһылынна, выставкабыт, выставкабытын араллыбытына таасаҕын уонна дохсун ытыс тыаһынан өссө төгүл эҕэрдэлэһиэхэйин. Кыраҥа көмүс күннэ тахсытын, өнөрүн кисирдигин, өнөр сүрэхпэр ыллыгын, Арма кердак иэһэлэр, халлаҥҥа сулустар ойноллор, эйигин, эйигин илин-илин, этэргэ кэпсиригэ дылылады. Эйигин эттинин кэдэрди саныыбын Өллөр сүүрүктэри тыастарын Эйигин эйигин таптыыбын Хараҥа кэрэ киэрэр Таллаҥа сулустар ойдоллор Эйигин эйигин кинилэри Этэргэ кэпсииргэ дылылары. Ульяна Егоровна Миронова 1960 сыллаахха Сунтаар улууһун Тойбохой нэһилиэгэр учууталлар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтэ. 1981 сыллаахха Куйбышевтааҕы государственнай култуура институтун бүтэрэн библиотековед буолбута. Үрдүк категориялаах библиограф. 1992 сыллаахха Оһуор диэн уус-уран декоративно-прикладной хайысхалаах кулууп тэрийбитэ. Таһымнара үрдээн, 2005 сыллаахха ааттара уларыйан, Уран норуот уус-уран оҥоһуктарын студията буолбута. Удьуор утумун тута сылдьар энтузиаст, ураты тыыны киллэриммит, төрүт үгэһи баһылаабыт Ульяна Егоровна алмаас кыраайын уран тарбахтаахтарын түмэ тардан киэҥ баай хардыылаах суолу тэлбит үтүө-мааны далбар хотун буолар. Инники кэскиллээх үлэтин аҥардас бэйэтин эрэ буолбакка, иитэ-үөрэтэ сылдьар үөрэнээччилэрин батыһыннара сылдьан, бүтүн Сахабыт сирин биллэр-көстөр айар талааннаахтарын, худуоһунньуктарын, сойуустарын уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин, Российскай Федерация журналистарын кытта ыкса ситимнээхтик билсэн, сибээһин тута сылдьар. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин худуоһунньуктарын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, норуот маастарын Анна Николаевна Звереваны кытта ыкса ситимнээхтик үлэлэһэн бу күҥҥэ кэллэ. Новатор худуоһунньук, норуот учуутала, сыаллаахтык үлэтин норуот уусуран искусство сайдыытыгар күүскэ киирэн үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук үгүс элбэх практическай занятиелары, маастар-кылаастары ыытар. Иистэнии кэриэкэтигэр дьахталары угуйан утумнаахтык дьарыктаналларын ситиһэр. Өрөспүүбүлүкэ, Россия, аан дойду таһымнарыгар үгүс быыстапкаларга, күрэхтэргэ, фестивалларга уонна да атын күрэхтэргэ кыттыыны ылаллар. Ульяна Егоровна тэрийбит студията Мирнэй оройуонун тэриллибитэ биэһин сылыгар 2005 сыллаахха аан маҥнайгы быыстапкаларын тэрийэн киэҥ араҥаҕа таһаарбыттара. Бу быыстапка олус интэриэһинэй, баай буолан уонна дьон биһирэбилин ылан Сунтаар, Нам, Хаҥалас уонна Дьокуускай куоракка тэриллибиттэрэ. Бу Ульяна Егоровна бэйэтэ кэпсииринэн, 2005 сыллаахха бу судаарыстыбаннас музейыгар кэлэн, манна кини эмиэ сүрдээх улахан быыстапка тэрийбит эбит. Ол чахчытын биһиги бүгүн хаартыскаҕа көрөн бигэргэттибит. Аны бэйэтэ сырдатыаҕа. Бу хас эмит сыллар устата Уран студия саха норуотун баай оһуорун-мандарын иис гынан тиһэн, араас кэрэ көстүүлэри уонна саха тыынын уран уларыйбат биир канонун тутары алмаас кыраайын дьонугар-сэргэтигэр киэҥник тарҕатан тыынныыр. Үүнүү-сайдыы үктэллэнэн, сыллар устата бу студия баай остуоруйаланан, билиҥҥи кэмҥэ баар араас хабааннаах сайдыылаах проектарга сылын ахсын кыттыыны ылан ыланнар ситиһиилэрэ муҥура суох. 2019 сыллаахха Всероссийскай уонна международнай проектарга 12 Всероссийскай кылгатыам дии ДПИ лоскутная мозаика лоскутная мозаика России Иваново куоракка ону тэҥэ ДПИ бу көрүҥэр эмиэ бу мозаика мира диэҥҥэ Дьокуускай куоракка буолбут конференцияҕа сыһыарыллыбыт тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылбыттар. Ону тэҥэ Мир женщины Севера эмиэ ДПИ современнай хайысхаҕа бу Дьокуускай куоракка күрэхтэригэр кыттыыны ылбыттар. Террачино куоракка уонна Италия Неаполь диэҥҥэ 2019 сыллаахха эмиэ кыттыыны ылан ааспыттар. Иккис международный эмиэ БДПИ фестиваль бу дьаарбаҥкаҕа Москва куоракка буолбут «Руками женщины» студия, студия истинигэ кини бу Ульяна Егоровна эмиэ тугар иитээччитэ Зоя Федоровна Иванова лауреат первой степени. Тон бииргэ үлэлиир буолар буоллаа дии, бииргэ тэҥҥэ хатылаһа сылдьар киһитэ бу биһиги бүгүн кини биһиэхэ тиийэн тиксэн кэлэн турар дии. Первый лауреат первой степени буолбута. Ульяна Егоровна аҥаардас Уран студия солбуллубат салайааччытын таһынан бэйэтэ быһар, төрүт көстүүмнэри, билигин кэтэргэ араас моһуоннаах мааны таҥастары сабынан, оҕуруоннан анньар, түүлээҕи баһылы тутан арааһы тигэн таһаарар маастар бэрдэ. Кылтан араас сэлээппэлэри, бэргэһэлэри, дэйбиирдэри, сапсыыкайдары уонна туостан оҥоһуктары кыайа-хото тутан айан таһаарар үтүө уран тарбахтаах киһи буолар. Удьуор утумун туппут эбит. Хос эһээтиттэн Гаврил Андреев Бортуной Хабырыллаттан Сунтаар улууһугар биллэр Бортуной. Бу Ульяна Егоровна истибиппит курдук удьуор утумун тутааччы. Ульяна Егоровна түүлээҕи баһылыы тутан олус интэриэһинэй көстүүлээх, ураты уруулаах, оҕуруктаах толору, толору толкуйунан иитэн таһаарбыт иистэрэ, оҥоһуктара чахчы даҕаны киһини сөхтөрүөн сөхтөрөллөр. Онон күндү доҕоттор, биһиги мантан бу киэһэ бу быыстапканы дьэ ирэ-хоро көрүөхпүт. Билигин эҕэрдэлэргэ киириэхэйин. Бүгүн биһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдээри кэлэн турар Хатырык нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччыта Артур Егорович Ноговицын. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт Ульяна Егоровна уонуттан нэһилиэкпит дьоно эһэргэтэ. Бүгүн оттон бу музейбыт тылбар тэрилтэтигэр үрдээх үчүгэй биир эмиэ тэрээһин буолан буола турар. Ол курдук оттон быыстапка арылынна. Уоннаттан самое главное это бу Ульяна Егоровна биһи ыҥырыыбытын ылынан бу биһиэхэ манна кырдаһан түмсүү диэн баар истибитим буолуо. Олор буллаата бу истэммиттэрин балайдараатта түмсэннэр бу биир интэриэстээх дьон түмсэннэр үрдэ элбэх үлэни оҥордулар диэххэ наада. Бу Хатырык нэһилиэгин уоннаттан Нам улууһун ааттаттылар һэп. Онон бу инники үлэлэрэ үрдээх элбэх былааннара киэҥ. Быйыл оттон билэргэ курдук Максим Кириллович Аммосов 125 сыллаах сылын бэлиэтии иһиттибит. Ону таһынан автономия тэрилтэ 100 сыла, уонна нэһилиэкпит 395 сыла. Ити үс улахан дааталарга биһиги үрдээх элбэх былааннаах үлэлээхпит. Күн бүгүн үлэлии-хамсыы иһиттибит. Юрий Вячеславович манна кэлиэн наһаа баҕарбыта, но үлэ үлэ бөҕөтө күүтэр буолан онон барда. Онуттан маны этэн тураммытыттан биһи өссө төгүл эһиэхэ махтаныахпытын баҕарабыт. Бу биһи ыҥырыыбытын ылынаҥҥыт, кэлэҥҥит бэйэҕит быыстапкаҕытын туруораҥҥыт уонна таһасын самое главное е мастер-класс буолуохтаах. Ол онно биһи бүгүн сарсында, бүгүн сарсын. Оннуттан биһи дьоммутугар идеалдах күүс көмө буолуохпут диэн эрэдэбит. Онуттан кинилэр ону билэннэр, көрөннөр өссө элбэх үлэни оҥоруохтара диэммит эрэдэбит. Онуттан түгэни туһанан быдыттан бэйэбит махтал тыллардаах сурукпутун туттарабытын көҥүллэр. Культура уонна духовность управлениетын бу уус-уран салайааччыта Матрена Анатольевна Платонова. Ыалдьыттар, күндү Ульяна Егоровна. Нам улууһа муниципальнай тэриллии культура уонна духовнай сайдыыга управлениетын аатыттан бүгүҥҥү тэриллэр айар кутум абылаҥа быыстапкан арыллыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги бу өр сылларга үлэлээн мунньуммут билиигит-көрүүгүт түмүллэн, ис дууһаҕытыттан ылсан, уустаан-ураннаан оҥоруу искусство кэрэ эйгэ кистэлэҥин арыйар, өбүгэлэрбит иискэ дьарыктарын үйэтитэр үлэҕитин үрдүктүк сыаналыыбыт уонна киэн туттабыт. Баҕарабыт эһиэхэ туппуккут тупсан, талбыккыт табыллан иһиэхтин. Кэрэ, кэрэҕэ дьулуһуугут, кэрэҕэ сүгүрүйүүгүт хаһан да уостубатын. Саҥаттан саҥа ситиһии, сонунтан сонун арыйыы, сүргэҕитин көтөҕөн, санааҕытын кынаттаан, үрдүктэн үрдүккэ көтүтэ туруохтун диэн бу бэйэбит эҕэрдэ сурукпутун кытта сибэкки дьөрбөтүн баһаалыста туттарарбытын көҥүллээн. Өйтөн сүппэт умнуллубат оҕо сааспын ырытабын Кэлин кэрэ кэрдиис кэммин кэмчиэрийэ Мин кэпсиэхпин дойдум дьонун алгыс тылын айманаммын ыллатарбын Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн сирдиги сирдаттын диэн ыллыйан алгыстан диэн. сайынын саалламмын тыллаатарбын эдэр сэнэ эридэхпинэ кэлин кырыйдар саасылыаҕа ыллыктарбын харсабыаҕа хаалыахтара санааларым ханнык эрэ алаастарыгар Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн, сирдиги сирдаттын диэн, ыллыам дьоҥҥо тиийдиэн. Дьол соргу тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, ыллыам алгыстан диэн. Аныгын эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тылларбын Чаҕыл күн көрүөхтүн диэн, сирдиги сыйтаттын диэн, ыллыам алгыстан диэн. Дьол соргу тосхойдун диэн, баҕа санаам туоллун диэн, ыллыам дьоҥҥо тиийдин диэн. Аныыбын эһиэхэ сүрэхтэн тахсар тыллар биир. Сүрэхтэн тахсар тыллар биир. Манна кэлэн Дьокуускайга Якутия мастеровая диэн сылын аайы ыытыллар улахан тэрээһиҥҥэ Зинаида Федоровна кэлбитэ. Ол онно хоннорбутун хоһон кэлэммит ити туох күргүөмүнэн хаамыы буолбута дии. Онно кыттан баран бу хыччабыт. Оҕолорбут бааллар. Онно кэлэн күүлэйдии таарыйа эгин диэн. Оттон ол кэмҥэ буоллаҕына өссө быыстапка тэрийээрибин мииннэттэн һээкэйбин бартым бу кэлиҥҥи быыстапка үлэлэрбитин ылбыппыт. Ол кэмҥэ ол Ровно Елена Владимировна Хубаннаата ээ чэ хата барыахха диэн просто түптүргэнник хоһунан кэлэ оҕустубут. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги уран студия буолан үлэлиирбитигэр хаамай сүрүн оруоллаах Анна Николаевна Зверева. Кини буоллаҕына 2003 сыллаахха мииннэгэ кэлэ сылдьан мастер-класс ыыталаабыт. Ол иннинэ буолла мин кыра маннык иис куруһуоктаах этим. Ону бэйэбитигэр маннык үтүлүк эҥин тиктэ сылдьыбыппыт. Туох эрэ кыра халадаай игин. Ону буоллаҕына кэлэн тиэргэн иһинээҕи иистэнньэҥ буолан бүт диэн Уонна онтон ыла күүскэ үлэлээммит, атын таһымҥа уже таххаммыт 2005 сыллаахтан республиканскай тэрээһиннэргэ Дьокуускай куоракка барытыгар кыттар буолбуппут. Уонна хаамай бастакы быыстапкаларбытыттан биирдэстэрэ 2005 сыллаахха бу государственность түмэлигэр манна буолбута. Ол иһин оруобуна 17 сыл буолан бараммын, бастаан хаҕалаабыт сирбэр тиийэн, маннык үлэлии сылдьабыт диэн, хайдах эрэ отчуоттуохтаахпын диэн Елена Владимировна уоннаабытыгар разы тиийэн кэллибит. Барыта оҥоһуллуу оҥоһулунна. Аны былааҥҥа дьиҥэр суох этэ. Эрээри буоллаҕына оннук туохтаан ити Ульяналыын игин Якутия мастеровая сылдьан билсибиппит, рядом турбуппут да мииннэй туоҕа диэн, бутига диэн, нам киэнэ диэн. Мээнэҕэ турбатахха. Аха, оннук эбит. Барыта ситим. Аха, ол туохха күрэххэ сылдьан ол мииннэйдэр бутиктара диэҥҥэ эмиэ күрэх буолар эбит, онно первое место ылбыппыт бээ диэн. Онон хайда эрэ бартаманныктахханы иһэр бэйэ-бэйэтиттэн хитимнэнэн, хилистэнэн, Ону Анна Николаевна туохха миигин ол бэйэ киһитинии мөхпүтэ диэн биһи оттоһунтаар киһитэ буоларын бары бэркэ билэр буоллахха биир дойдулаахтара. Онтон кини туга тойоно аатырбыт кыыл уола Сергей Афанасьевич Зверев үөрэнээччитэ мин аҕам. Тойукка кини үөрэппитэ эбит, ото онно кыра эрдэҕиттэн туойар оһуохайдьыт республикаҕа биллэр туох оһуохай этээччи уонна энтузиаст учуутал ити национальная школа концепцията киирэригэр эҥин улаханнык үлэлээбит учуутал буолар мин аҕам. Ол кини Төгүл Сергеевич Анна Николаевна туохха олордохторуна Элгээйигэ баран үлэлии сырыттахтарына эппит эн манна бүгүн үлэлиэҥ суох киэҥ далааһыннаабыт куоракка баран үлэҕэ киир диэн бөлөөбүтэ диэн наар этэр. Ол иһин куоракка көһөн кэлбиппит диэн. Эн аҕаҥ миигин кынаттаабыта диэн миигин эмиэ ол тиэргэн иһинээҕи истэнньэҥ буолан бүт, аҕаҕыттан бэриллибит буолуохтаах, туох хос эһэҕиттэн бэриллибит буолуохтаах, онон дьарыгыр диэн мөҕөн турар, ол онтон ыла ол күүскэ үлэлээбит. Онтон ити аҕыйах хаха мииннэгэ баарын бары иистэммэттэр буоллаҕа дии. Ким эрэ хүрэҕэлдьиир, ким эрэ холото суох, ким эрэ туох оттон аҕыйах киһи мустаммыт хоннук иистэнэн-иистэнэн ол онно-манна омук сиринэн сылдьан Москваҕа тиийэн хаха таҥаһын кэтэн хааман онно миэстэлэһэн игин онон просто үөрэ сылдьабыт. Ол иһин өссө даҕаны иистэнэр, айар-тутар былааннаахпыт. Үлэлэр тустарынан сиһилии онтон мин кэпсиэҕим. Баһаалыста билигин киирэн көрүҥ, манна буоллаҕына бу аҕалбыт үлэлэрбит диэн бу бэлэм уже выставка. Туох бу биир размердаах паннолар бу буоллаҕына пандемия түмүгэ. Уонтан тахха киһи үлэтэ барыта ити биир размер примерно. Оттон тигилиннэҕинэ эгин араас буолар буоллаҕа дии. Сүүс отуттаҕа уон тигэҕиттэн баран мин олоробун ким эрэ тиийбэт, ким эрэ туохтуур улаханы тигэр, көтүрэр, хайыыр өҥүн сыыһар, аны икки сыл үлэлээбит үлэлэрбит бу сүүрбэччэ туох хороҕо өссө көтүрүллэн хоһуттан таҥыллаһыталлар игин. Ону уопсайаата буоллаҕына өбүгэ быстыспат хитимэ диэн ааттаабытым, тоҕо диэтэххэ манна сахалыы иис көрүҥэ барыта баар. Тугунан таҥалай-анньыы, оҕуруоннан быысабайдааһын, туох түүннэн мозаика уонна комбинированнай ити туох түүнү, оҕуруону барытын туттан туран тигии уонна хаамай оттон хүрүнэ диэн кыбытыылаах хахалыы биһиги омук быһыытынан туохпут ураты бэйэбит көрүҥмүт бу иис иистэнньэҥнэр. Ол ону барытын түмэтэртэн бу выставка «Хайым шедевры лоскутного шитья» диэн улахан Москваҕа манежка буолар выставкаттан кэлэн турар. Бу манна кэлэн ааран хаалбыта. Дойдутугар барбакка сылдьар выставка. Ол кэллэ уонна бу кэлиҥҥи тикпит чапараактарбыт диэн аҕаллым. Хорохторо буолла, конечно, туохтар. Били толору набордор, ону буолла бат толору набор аҕаллахха көрүҥэ аҕыйыыр диэн иимэннэ ити чапараактарын эрэ аҕалбытым. Араас техниканан оҥоһуллубут диэн. Онон оннук, ону баһаалыста ити истиэнэҕэ ыйаммыт оттон биһиги сахалыы төрүт испит. Бу балар буоллаҕына үлэлэр улата атын хайысхалаахтар. Бу фестиваль түмүгүнээн игин оҥоһуллубут үлэлэр. Техниката барыта игин араас, ити пэтчворк игин квилтинг диэн, сашико диэн ити японскайдыы ньыма, синель диэн ити нуучалар омуктар тигэр ньымалара игин араас ньымалар. Бу сахалыы буолбатахтар, ол иһин туспа тураллар. Современность. Вот. Онтон туоҕу көрөн дальше маннык ааһыаххайын. сириттэн төрүттээх, Күн сириттэн төрүттээх, Туймаадабыт хочотуттан, Туймаадабыт хочотуттан, Дьөгүөр кыыһа Ылдьааны, Дьөгүөр кыыһа Ылдьааны, Тарбаҕыгар талааны, Тарбаҕыгар талааны, Айар тутар артыгын, Айар тутар артыгын, Алгыстардаах суолунан, Алгыстардаах суолунан, Үгүс буолбут үлэтин, Үгүс буолбут үлэтин, Кистэлэҥин арыйан, Кистэлэҥин арыйан, Сүбэ тутан үөрдэри, Сүбэ тутан үөрдэри, Хатырыппар кэлбитин, Хатырыкпар кэлбитин, Үөрэн көтөн тураммыт, Үөрэн көтөн тураммыт, Тоҕайдан эрэбит, Тоһугайдан эрэбит, Өбүгэбит ситимэ, Өбүгэбит ситимэ, Силигили сайдыктын, Силигили сайдыктын, Үөрэр көтөр күннэрбит, Үөрэр көтөр күннэрбит, Үксү элби туруохтун, Үксү элби туруохтун, Оно-оно-кый, Оно-оно-кый, Йокайдыра-кый, Оһукайдыра-кый, Ене-ене-екей, Ене-ене-екей, Екейдире-екей, Екейдире-екей, Йокайбыт-биене, Оһукайбыт-биене, Ойутулаҕа буолааччы, Ойутулах буолааччы, Екейбит-биене, Екейбит-биене, Көтүтүүлэх буолааччы, Көтүтүүлэх буолааччы, Чэйин, чэйин кыргыттар, Чэйин, чэйин кыргыттар, Түмсүбүппүт үөрүүтэн, Түмсүбүппүт үөрүүтэн, Нарыны тарбах кистэлэ, Нарын тарбах кистэлэ, Үйэлэҕи уһанан, Үйэлэҕи уһанан, Искэ уска ситиминэн, Искэ уска ситиминэн, Өбүгэни үөрдүөхтэн, Өбүгэни үөрдүөхтэн, Үөрүүлэрбит биһиэнэ, Үөрүүлэрбит биһиэнэ, Ыччат дьоҥҥо барытыгар, Ыччат дьоҥҥо барытыгар, Алгыстарба артыгар, Алгыстарба артыгар, Арыйдаҕа буолуохтун, Арыйдаҕа буолуохтун, Оһон-оһон-оһуокай, Оһон-оһон-оһуокай, Оһуокайдыыр оһуокай, Оһуокайдыыр оһуокай, Эһэн-эһиэн-эһиэкэй, Эһэн-эһиэн-эһиэкэй, Эһэкэйдиир эһиэкэй, Эһиэкэйдиир эһиэкэй, Нарын намчы кыргыттар, Нарын намчы кыргыттар, Үлэлэрин көрөммөт, Үлэлэрин көрөммөт, Талба тарбах барытын, Талба тарбах барытын, Оҥорорун сөҕөммөн, Оҥорорун сөҕөммөт, Өбүгэбэр махтанан, Өбүгэбэр махтанан, Алгыстардаах артыкпын, Алгыстардаах артыкпын, Арыйарын туһугар, Арыйарын туһугар, Махтала таптала туругар, Махтал таптал туругар, Аргыс буолан биһиэхэ, Аргыс буолан биһиэхэ, Үүнэн сайдан иһиэҕэ, Үүнэн сайдан иһиэҕэ, Махтала буоллун дьоннорбор, Махтал буоллун дьоннорбор, Кынат буолбут кыргыттар, Кынат буолбут кыргыттар, Оһуохайбар киирэҥҥэ, Оһуохайбар киирэҥҥэ, Тойон тэбэн ыламмыт, Ойон буолуохтун Салҕаатахпыт буолуохтун Оһуокайдар оһуокай Оһуокайдыр оһуокай Эһэкэйдиир эһиэкэй Эһэкэйдиир эһиэкэй Өрүү маннык этиллэн Өрүү маннык этиллэн Ыччат дьону көҕүтэн Ыччат дьону көҕүтэн Сиэри-туому тутуһан Сиэри-туому тутуһан Ардыктары арыйдын Ардыктары арыйдын Ноһо-ноһо-ноһуокай Ноһо-ноһо-ноһуокай Оһуокайдар оһуокай Оһуокайдар оһуокай Эһэ-нэһэ-нэһиэкэй Эһэ-нэһэ-нэһиэкэй Эһэкэйдиир эһиэкэй Эһэкэйдиир эһиэкэй Баттал. Таҕыспытын таһымаппыт.